ha der dizze maitiid lang op wachtsje moatten, mar dan is it ek safier en dan ha je ek wat, simmerwaar. En dat bliuwt foarlopich ek noch wol even. Komt goed út foar de boeren, mar komt ek goed út foar de Pinksterdagen dy't deroan stean te kommen. Wol, jûn en fannacht, ja it bliuwt noch frij lang waarm en dat betsjut ek in waarme nacht mei sa'n 14 of 15 graden. Opklearrings, noch wol wat bewolking en de wyn dy komt út it noardeasten wei oant it noarden en dy sil swak of matich wêze. No, miskien út en troch ris even wat sterker yn it kust en waadgebiet. En dan moarn. Moarn in dei mei sinne, flink wat sinne ek en hege temperatueren hear. 19 of 20 graden direkt oan see, oant sa'n 26 graden fierder op de provinsje. En dan hawwe we it oer in simmerse dei dêr. En dan hawwe we it oer simmerwaarmte en simmerwaar natuerlik. En simmerwille. De wyn dy komt moarn út it noardeasten wei en dy sil matich oant frij krêftich wurde. Dêrtroch fielt it no, op 'e romte letter ris even wat frisser oan, mar waarm bliuwt it gewoan. We sjogge foarút nei in tongersdei en in freed en in sneon mei drûch waar, mei flink wat sinne. En de temperatueren, ik tink op tongersdei somme der by de 24, 25 graden hinne. Op freed ja, sa'n 22, 23 graden en op sneon sa'n 20 of 21 graden. Mar dan bliuwt it waarm, dan is de sinne derby en de wyn meastentiids út it noardeasten wei. We moatte moarn mar wer even yn it simmerwaar sjen.